Moses webare munonga kuba nayekumira aha Tayari West TV kandi obukosi na n'amakuru gaitu ag'enshonga. Eshaaha egi turi omu kyanga ekya Adjumani ninga gyete district ya Adjumani kandi eizooba erya nyenkyakare President naza kuba natandika rally naza kuba namariira rally egi eye eza West Nile ahabw'okuba araabe nakorera Adjumani kandi arikuza n'omu disiturikiti eya Amuru. Kwonka eshaaha egi twasimbire amakanda omu disiturikiti ya Adjumani kandi niinyenda nkuheereze bumwe aha birikukwata aha disiturikiti ya Adjumani. Disiturikiti egi n'emwe ahari za disiturikiti eziri traditional districts ninga eza ira kandi eine kandi egi eya West nimwe erikujwekyerwa omukuru General Moses Ali kandi of course waaza kureeba statistics, statistics nizoreka ngu Adjumani eine abantu abarikwingana 37,500 obwe eine enkumi hamwe na tawuni kanso emwe kandi eine parish zirikukira hamwe na na polling station zirikwingana 107. Kandi obu karuru akahwire NRM ekaba esimbire akaruru aka ahi Purezidenti Museveni yaabaire naafunayo ahi Purezidenti Museveni yaabaire naabonayo oburuuru emitwaro ahu yaabaire naabonayo oburuuru percentage erikwingana 76 kandi Robert Kyagulanyi akaba aine percentage ya 16% kandi Amuriat akaba aine percentage ya 2.5. Ekyanga eki waaza kureeba majorly n'ekya NRM kandi na ahu tutamburiire hoona titwakareebireyo ebipande ebya opposition kandi twabaasa kuba nitutambura Omu nguuto ezi, Adjuma niyo emwe omu tauni ezi tutambwiremu ei nshangire eri nk'ei twashanga eine enguuto zaayo zikozire gye hamwe na na street lighting kandi etauni teri so congested. Twahika na n'aha mwanya ogu Purezidenti Museveni araabe ariho nyenkyakare kandi twashanga naho entebeekanisa ziriyo nizigyenda omu maisho. So iwe eki oraakore oreebeke ngu tiwaruga aha Tayari West TV, nituza kuba Nitukuheereza butunu omu sitting room yaawe naho naho okuba ori ahu okubaasa kuba nokwatira aha Tayari West TV. Kandi ekyo ekinkwenda kukwijutsya n'okumanyisa ngu na na DSTV tubaase kuba nituzaho aha channels 366 iwe eki orakore oyekwatire ahari Tayari West TV otakarugaho. Ndi Adolf Ayoreka aha aha omuri Adjumani.